One, three, two. Prohowui sokhami mayākhuira da rāzangkahai nathum saikorali Happy Easter, Varena somiranu. Church na request sāsai, kha shimkhurbilala ningsanglāk eina, chikhur tharda eina samthākahai chi theilaga, ningyāng khaung, ningkashi kachungkha phongshokdalei, khanao khanā atamli kha Good Friday, Easter atam mangli maninglala, khangatei atamli kha, ichicha shim chikhur chi tharlāk eina maintain sāmisa kaji hi latluida pongai. Aja Easter zimiksho hili mi rahikki kaji, ishi church wui eina mi 52, mi 52 leidalei. Arui athum ngathor hili ning ngateiki kajina, kha kachikathānava, aja atam hi thākhaokida, arui marānang kajila leisāra, chieina pastor wui atam hi aram ithum offering kupailaga, ishi thanmina atam chi pastor wui atam chili milaga, khipākhali ina hāngkhangai pānava, saklāk eina nathumli kathum mati phangā thang class li thāda khuimilaga, machithākhavai vang chaokida, aram special sālāk eina nathumli ning ngateikhavai atam leisāra. Chieina khuida rāda sārala, hanunghaoka, hithāhaoka kaji masāmilu, nathum offering kupkahai chili, nathumli ning khangatei atam chi mira. Sunday school aja maleimara, khiwuivang khala jiakha aja Easter wui ringkaphā laa khangahān leidalei, mashun pung 10 tākha ngahānra, chieina katongana katomda rātāmiserlu, kala ngazinwui khokharum hi ishiwui kachangkhatta 2:30li haophokna, kha aja laa khangahān leihaokida, ngazinwui pung 3li ngathonpaira kaji hi yarui katongli theikhangasakna. Ningshilākra. Khristali maringshok ngasakhai sāsi kaji nathumwui shitkasang chi aremana. Kala nathum morei lungli ngaphumchingda lei, hi Varewui kharinga tuina. Jishu Khristana kathili phainai sailaga, ringshokluishit kahaiya ringkhalui ngathor, kathara shimli rāzangkahai nathum saikorali, Jishu Khristawui mingli, Hallelujah. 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 Arui ngathorva, Jishu Khristana kathili phainai sailaga ringshokluishit kahaiwui ringkaphā akha sāda ithum nawui wuiyali pamda khalei, khatuk mangāli pamda khaleibing saikorali ithum Happy Easter wui wish kasā atam khuikāsa. Easter. Arui ithumwui program hi mathang mathang haophokpaikhavai, haokaphok laali KL number 22, makata khani hi ithum saikorana maning khayāksen nganingkāda Vareli masot mingarumsei. Kala haophokwui seihā hi Kuirumla LS Susanana rāsāmira. Ithumna saikorana khayāksen nganingkāda Vareli masot mingarumsei. Kathili yuihaida ringluikahaiya Proho Jishuwui mingli masolāk eina masotmida lei kho. Arui ngathor nawui pao khamathā, nana ringluikahaiwui ringkaphā pao chi nganākhuikhavai rāzangkahaiya ithum saikorali khalumshanmilu, kasomilu. Rai khamataiya kasā Vare, nawui leikashi, nawui lukhamashan chi ithum morei kaphungabingwui vang eina krush tungli kachot kachāng phunglaga, manglā chigatmihailaga, Avā Vare, aja zimikshova ithum Vareshinao ithumbingna ringphāmeikap kaji zimiksho ithumli samphang ngasakluishit haowa da namingli ningshida masotmida lei kho. Arui ngathor atam tharanli Vare nawui pao khamathā, ringkharuiwui pao chi nganākhuikhavai rāzangkahaiya ithum saikorali somilu. Chieina ngasoda Avā Vare, nawui ringlui kahaiwui pao khuirāmiki da khaleiya yaokahomawui tungli nawui manglāna matuimida, nana matuingasak khangai tharzari eina ngararlik eina matuishap khavai nana ngachonmilu. Kala Avā Varivara program li ngatei ngateida shuruk khuikida khalei saikorawui tunglila nawui lukhamashan leishi tāshungmilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Aruiwui ngathorwui paokaphā hi ithumwui khayāshipaiya Yaohom Chonmei, Kuira Setrukhuina ithumli paokaphā khuirāmira. Kachi marāranglaga ithumna Bible kapā, Bible kapā hi Kuira Sosan Chiphangwui eina ithum ngarumsa. Ajawui tui ngarumsa. Chiwui vang eina changkhat Khristali leiakha, chiwui vang eina kachikathāna Khristali leiakha, a kathar pāngsemna, kachama chi kānthuihaira, yanglu kathar chi rāhaira. Kakhane Corinth kasang 5, tuizā 17. Tushe. Ithumna hanphut laa sāda, hymn number 192 hi ithum yakshen soda ithum sāngarumsa, sotngarumsa. Kala chili ithumwui khayāshipaiya ithumwui Yaohom Achonmeina, ajawui speaker na va tamkhuimira. Hymn number 192. Khristana kathili pheinai sālaga ringkhui zimiksho atam tharan, i Khristali khuisangda mirin kathar ringhaowa da ithumwui mangāli ning khangatei hāngphatkhavai kala ringkhavai mi 52na class tamrāshunglaga arui ngathor ithum chi sākhavai leida khaleina. Ithumwui khangachā kathui atam maningthu, kala church li thankharā atam maningthu kida atamwui machākhar china maram sālaga, Proholi khuisanghaida rewai eina leida khalei athumli mangarenkhavai, mahuinganongkhavai kajina maram sālaga, ithumwui katom khami leikashi atak chithei sāda program chi sāda khuida khaleina. Yaruinala chi phap tāda leira da shitsanga. Chiwui vang eina, i huinganonghaira chiwui ningai khamā wukhaknang masāmilu, ngaraida khaleina, honda khaleina chi hi akashida hāngluishit chi kasāna. Hi church hi Ro matina, Pareng matina, eastern side pak eina chakra akha, kakhane Ro hili, Pareng hili, arui ithumli ning ngateida hāngphatda kala rikida khalei nathumbingwui vang pamngarānmida lei. Chieina nana arui nawui pamkhangai chili pamhaowa kaji sālala, arama pastor wui atam kakhui chili, nathumwui ning khangatei, nathumwui hāngkaphat, kala khanganing atam chili nganingrumakha ringphāmeira. Chiwui vang eina nathumwui vangda ngakhaikhangai eina, special sālāk eina ngarānmida khalei apam chili kharā pammilu kaji hi hāngkhangaina, kala i huihaowaida, miss sāhaowaida da phaningda khaleibing, na miss masāmana, nawui vang ngaraida khaleibing chi hi hāngngai kasāna. Ithumwui mirinli kachikathā akhana romkhamailaga, shirenkhamailaga, sākhamailaga, maningrila, iwui mirinli, ina Vareshi akha sādala ringlaga, ili hipa hina mapung maphā ngasakthuiya kaji leida leiakha, ithumwui vang kathili pheinai sālaga ringluikahaiya Khrista chiwui manga eina ithum sāpaiya kajina maram sālaga, ali mizanglaga, sākhamkahai chi khuikatā atam, mayuirarla leida khalei chi yuikakhui atam, kala ili hina mapung maphā ngasakna da leida leiakha, chi Khristawui pheizingli khuirālaga, ithum thāda kharā thāda va thāda mungzai kaji hi samkaphang atuili chi hāngkhangaina. Kala hāngngai saikora chieina ngasungkhuilaga, arui ngathorva Khristana kathili pheinai sālaga ringluikahai kajina maram sālaga, ithumwui mirinlila Khristali zangda mirin kathar ringvaosa kajili maram sālaga, Bible pāmina pākahaiya Bible tuipam chili ngasungkhuilaga, New Life in Christ. Khristawui ayarli maningmana, kha Khristawui alungli mirin kathar kharing kaji hili i matuingaina. Hithāda kasat atam hili ili matuilāk eina khangkāmishitlaga, yaruina pamda leilaga ili ningkhangasaka, kala i kapeo yanglaga i khikha maningsālala, awui tui manglā hekali vao malan khangasaka, sākhavā Varivara, ringkhalui Proho Jishu Khrista chili i kasom heklāk eina matuimeikapta iwui ningkashi iwui ringphā mingai. Kala program kasem atamli yaokahomana hikathā Vareshibingwui vang aman saklāk kahai atam apam chikākmi chiwui vang iwui ringphāla phongshokda lei, kala rāngarumkahai ithum saikorali hāngshitki. Ithum Khristali kachangkhat samphangkhuiya atam ngasāsa kaji hi hāngngai kasāna. Ara topic introduce sāhailaga, ithumna machukda khalei pava, kachanglākla hāngpai. Kha aja zimiksho eina chālāk eina ithumli, ithumna thangnang mazapda khaleiya, sāda khaleiya, theida khaleiya, hina khalatkhuilaga phaptākhavai akha hāngsi kaji chiva, pipup eina leikasāna. Iwui timing eina hāngna chiva, mathuirānangla thuikahaina. Kha thuikhangasak chi ina kathuila? Nathumwui machuklu, ina iwui kahāngna. Thuikhangasak chi ina kathuila, chiwui vang ili khangkathot khamina. Ili khangkathot khami hi khiwui vang khangkathot khami khala chiwui vang, aja ot mangā leihaoda ina aya ali pokahai chi, ana shākhami china maram sālaga, ina pipup eina leida leilaga, ana khangkathot khamina. Vāki kajipa chiva matheilāng ko. Thuihai chila malaikahai ko. Leida leila kathā kahai lei ithum question sāda lei ko. Ithumna sāmamānda, khi sālākda leila. Sākhuikahai chili, hiwui kakhalatla khi ngasāni khala chila matheikharar mirin chi, ithum chithāda khingda. Kha nawui mirinli, nali sākhamaida leipa chi, nali romkhamaida leipa chi, kala nali Vareshi akha sāda mapung maphārar khangasakpa chi, Khristali hamsangda saozan atam tharan, sāda yam chila question ngahānrasei. Khangahān hi ithumna tekha ngahān sālala, mikumo akha sāda ithumna tekha ngahānda sālala, ngahānchon sālala, Varewuili answer maleisāmara kaji hi i mashitsangmana. Kha leishiyabing, thuihai chila maraiya. Rārāda khalei chi theivak shap ithumli maleimana. Shokda khalei hila sāda khaleila ithum phap matākharar, ithumwui limitation chi, ithumwui khangachap, ithumwui mungshungkharar, ithumwui mavāshungkharar chi chekkalāka. Kha vaorāda khalei akhon chi na nganālaga ma, iwui mirinlila ili romkhamai khalei akha leida lei. Ili kachikathāna shenshanhaida lei. Kala ina hiwui vang eina iwui shitkasanga shongza hili mangā mangasakrar kaji leiya chi leida leiakha, vaoda khalei akhon hi shāda ya, kaji china phāmeiya. Kala Easter mayonlaga thāda thuikahai maningla, kha Easter li khuirāmida khaleiya, katili phainai sālaga ringkaluiya Khrista chili yangkālaga ithumwui kacham kacho chila saikora phainai sālaga kathara mirin chili ringvāsei kaji hi samkhangarok katui kala topic chi yaruili introduce kasā eina ngasoda, khiwui vang arui ngathor ithumli chi mihaokhala kaji hāngngaida. Ara, iwui kacham chi khi, ina Khristali ngazangkahai iwui mirin kathar chi khi, i hāngpai leisāra. Nali ngahānna jiva, nala hāngpai leisāra. Kha namang imang leida khalei maningla, nala lei, ila lei, ithum saikorali leida khalei sāo. Kala technology wui khamathā china khuirākhami alungli, ithumwui pamli makhalei athumla, ithumna matuida khalei hi athumwui khalei pamli nganāda leihao, nganākida leida leihaokida recording sākahai chi nganāluipai yangmu. Chiwui vang eina, ithum saikorawui vang eina chānā kapai hāngsei jiakha leikasā, Khristali makhuisangranglakha mirin leikasā hi shuikhangaruina, kacham chi, shenai kasāpa chi, sākhamai kasāpa chi, Vareshi akha kasāli mapung maphākhangasakpa chi, or mapung maphākhangasakabing chi, shuikhangarui, makathar, mitun, makhangatun, yangshi khangarok, khangamu, mikpai kashi, makaphāwui vang michang kakhom, kai khangarok, yui kashi, khamang kazāli akachang kasā. List kachungkha leisāra. Kha arui ngathor ithumli phaning khangasaka, chithāng atam tharan, nawui mirinlila kapeo yanglu, leikasā chi chi. Kha Khristana rāthimida, iwui yarla zangna da mayāda, i Khristawui sāuga misangkahai chili Khristana kacham chi chithumelaga kathar khuirāmikahai atam tharanna, onjang onmikahai. Onjang onmikahai atam tharanva, leikashi, khamathān, chingri kahai, pheomi kathei, chimi kathei, lumashan kathei, malung khanim, kaphā ot, ning katong. Hithāda leikasā chiwui eina, kateowa hikathā maningla, hikathāla maningla, pura hithāda Onjang onmeo kaji chili, hi matheingasakluina jina, hithā meowa jina. Ichi pāna phāmei khala. Shei khangarui, makathar, mitun makhangatun, yangshi khangarok, khangama, mikpai kashi, makaphāwui vang michang kakom, kai khangarok, yui kashi, khamang kazāli akachanga kasā china phāmei ka. Leishi kathei, lumashan kathei, chingri kahai, kaphā ot, ning katong, malung kanim, khalatta khangarin. Kachipāna phāmei khala, kachipāna nganāngaimei khala, kachipāna shimmei khala, kachipāna ngayammei khala, kachipāna chongmeira khala, hāngda makupmarei. Kacham chi makānāmanei. Kacham chi kānāye, kacham chi phāye, kacham chi sāvaira, kacham china chongmeiya jina java, chiwui eina morei makaphunga a china chekka kachot kachāng phungmira khala sai. Kaphungda khaleiya morei chi, china shiren hailaga china ningkhān khami china maningla, ithumwui vang khikha maleiluimanei chiwui vang eina, morei kaphungbingna samphangkida khalei cross chi, sāman chi, maphungrar phungmara kajina maram zālaga, morei makaphunga ana, morei kaphung saikorawui vang phungmishapa ana, morei maphungsālala thāda phungmihaina. Morei phunglaga, mirin kachang haida da, masāluipai da phungmi mila zangsāpai. Leisāpai, shokpai. Phasā eina manglā mangapaklanglaga, khaksui mangachāngranglaga, mahuināranga. Ma, nawui phasā chiva, sākhamāng haisāokida, sāshoyao sāokida, shaingui kahai, zangui kahai china, khangachāli mungrarui sālala, phasā chiva ngasāda chekka ngangrikla khala sai, hikha eina care makhuisa kajiva maningmana, care khuiphungra. Kha mataikhamei pava, phasā hiva, nana mathāda phārilala, maphārilala, haokaphok ngapaokida, phasā va vātangphunghaora. Phone li validity sanghaida da khaleina. Mirin kachang hithāda vātangphunghao jina. Kha manglāva machithāmana. Chiwui vang eina phasā eina manglā mangapaklanglaga phasāna kek khangazan sālala, nawui khaksui mangacheirangda, na ning leida, ya, ili pheomishapa, ili huimishapa, na leilāka. I, na, i, Jishu Khrista, iwui huikhami akhavana da, i mayāya da hāngkhuilaga, morei pheomida, manglāli kanmida, nawui phasā china khangachāli mungli sālala, nawui aming chi khalinga rairik chili kapilaga, chili chongkhamei khikha maleiluimana. Hāngda khalei chili kahāng. Ara, phai, i mirin kathar ringkhui. Mirin kathar kharing chi hi kathālāk khala, kaji atam tharan, kachungkha eina hāngpai leisāra. Kha arui ngathor, kathum eina machukngai. Mirin kathar ringhaoda kaji a chiya, awui kachama khangachā chi horhai phalungra. Hithāda leisā chiwui eina hithā phungra. Na hithāda leisā chiwui hithā phungra. Hithāda masheingnao lungra. Onjang onhaora, ngareijang ngareihaora chili kahāngna. Ara hi kahāng eina, ala mavunga phā kachira, kachungkha ngachira, Vareshi shoklāk kahai ya. Ala kachungkha ngachi, kathālala, ala chichang chiva mahorram yang, ala chichang chiva manothāram yang, achithā kahai chi, ala awui chiva khalei ho. Ala chi masārun chi a yangngai chinaora ho. Iwui mirin eina ngavai. Ina mili chithāda kahāng ngavai. Mili chithāda theng ngavai. Mili chithāda kaphaning ngavai. Nawui mirinli chikathā mangavā khala. Phālāk haira. Miwui mirinli yangvāda pheivāda concern leikhami chiwui vang, phaningkhami chiwui vang, mikyanzi khami chiwui vang, machukkhami chiwui vang, kala phāmeikhavai hāngkhami chi phālāk haira. Kha nana mili phaningmida, machukmida, phākhavai kahāng chithāda, nawui mirinlila phāmeikhavai khi leili da nali rāhāngmi kajiva, na kathāda response sāra khala? Ya, chirika, eina thingwui kheng ya, i machithāmana chirika khala? Rāhāng kajina mashunga jilaga, kasā pamsāla pamngai, ngacheikhavaiwui pheikar vāpam, makar kaji, mahotnā kaji. Kha Khristali zanglaga mirin kathar ringhai jiakha, kacham kacho chi horser kahai chili kahāngna ji, khare sāda. Kakhaneli, ning wuklung, ningla wuklungla, wuklungla ningla kathar onkahai, onjak onkahai. Genesis 1 wui creation history chi pākha phālāk haira ningla. Phālāk haira, phālāk haira kaji hānglui, hānglui, hānglui laga, ana phālāk eina sāda lei chi, phālāk eina leichingkhavai, ithumli mungkhangasakda. Ana sāda lei chi, phālāk eina leichingkhavai, mungngasakkhavai jihaokida, fearfully and wonderfully made. Ana awui image khuilaga, awui azak khuilaga, a phākhamei eina, awui ningla, ningorla, ningthemla, pangthemla, sangsalaga, sākharit kahaina. Sākhui phunglaga, chek mathāda sākhui phunglaga, athumna mungluna da mungzangda. Mungluna da khamung eina ningkahai eina khamung ningla, be multiply and fruitful. Athei matheilu, kala mayāsanglu jili. Phālāk eina leida khalei chili, phālāk eina leichingkhavai munglu da, fearfully wonderful. Maso maheklāk eina ithumli sākharit kahaina. Ithum hi awui unique sālāk kahaiya creation avāva sāda. Pangthem avāva sāda. Laga mungkhangasak langmeida ningkahai eina mamungla, rule masāla, kha atheila matheilaga, khamayāla mayāsangngasakngai jili. Kha Genesis chapter 6 wui verse 5 eina 6 li tākva atam tharan, mikumowui ningli makaphā katang mavaila chukkhamachi chi Varena thei. Kala mikumowui ningli makaphā chukkhamachi katang makhavai chi Varena theida mikumoli sāhai kasāwui vang, mikumoli kasā Akhava Varivara chi wukkhanang haowa. Manganā pamdei ji. Sākahai saikora chi phālāk haira da hānglaga, phālāk eina leichinglu da mungkhavai sāhai phunglaga, ana khamunga sākhavai chipammeida lei awui mirin chili ana ngashanrālaga, wuklungli makaphā mang chukkhamachi, kaphaning katang makhavai chi theida, sāhai kasāpa a chi wukkhanang haowa nina ji. Nawui wuklungli khi phaningla? Nawui wuklungli na khi kipsangngaili khala? Kala wuklungli phaningda khalei, kipsangngaida khalei china, atungli jokalaga, nawui ningli zanglaga, nawui otsak eina sāshokda khalei chi, khikhala chi tung mahān vāsādala, machukmachi vāsādala, ithumwui Varivarava, ithumwui wuklungli kazangngaida tangda, ithumwui ningli kazang china tangdala, ithumna mahāngshok sālala, ithumna masāshok sālala, ithumna mazatvā sālala, ithumna masingkhui sālala, ithumna mashaisang sālala, ithumna mazāsang sālala, ithumna mamangsang sālala, ithumna manganamsang sālala, ava theiya jilei. Pal kapiao zang yanglu jilu. Nawui ning chi kathāda leili, nawui wuklung chi kathāda leili. Aja Khristali hozanglaga, nawui wuklung chi samthāluishit chi darkar sāda leila? Nawui ningpam chi samthāluishit chi darkar sāda leila? Ana nawui makhaolāk eina leida khalei chili, thāda ana rāzangmilaga, sāmathāmilaga, onjang onkakhui chi darkar kasā mirin chili na darkar sāda leila? Chithākha hāngda khalei chi nali kahāngna, tui chi nali kahāngna. Tui chili kahāngna. Tui chi samthā khami, samthā kakhui, thar kakhui, mashung kakhui, darkar sāda khalei ithum saikorali hāngda khaleiya tuina. Mirinli kathāda ringkhala, kachidang thei, matheikharla lei. Kha ning wuklung kathar eina onjang onhailaga kharingda hāngda khalei hi ithumwui manglāli, manglā kathara china chānkazeklaga, ithumwui soul eina Holy Spirit chi chānkazeklaga, manglā katharana machinmida khalei chi iwui manglāna shākhuilaga, iwui manglāna iwui ningli hānglaga, clear conscience eina, ning tharzari eina, hi khamashungna, hi khanguina, hi sāngiya, hi masāngimana da puikhangpa maleila okathui kaji chili ning wuklung onjang onhailaga kathar eina okathui kaji chi, chili kahāng. Kakathumali, kathar eina holy, khangachā chi ngavai kakhui. Ithumwui mirinli Adam eina Eve na tātungkahai china maram sālaga, mi saikora morei phungser haoda Varewui tekhamatei chili makashungrarmana kaji hi ithum Bible verse theisera, shāsera, shālui, shālui, shālui jiya. Kakhane ithumna shālui kajipava, mi akhawui eina mi saikorali kathi rākashung chithāda, mi akhawui eina mi saikorali kharing chi rāshungra kajina. Adam eina Eve wui morei chi ithum china, tātungkahai chi china. Khristana kathili phainai sālaga ringkalui china maram sālaga ithumli khāngthot khamina. Ithumli masom heklāk eina, mathālāk eina sākahai chi, ithumna maphāmana kajida, ithumwui sālei chi mangvai khuira de. Ithum chi raitangyi, ithumwui vang chi darkar masāmana da hāngda khalei chi chili kahāng ko chi. Tātungkahai mirinli na ringda lei, i ringda lei, ara ringda lei. Ngaphumkahai mirinli na ringda lei, i ringda lei, ara ringda lei. Tātunghaoda, ngaphumhaoda, tātungkahai chili ringkaphā khi leikhala, ngaphumkahai chili ringkaphā khi leikhala. Yarui kashok chili naoshinao akha ithak kashoka. Naoshinao akha cycle thaomanda full li ngareolaga zatkasā dei. Full li ngareolaga zatsālaga akha thakta kathao atam chili full li yangvālaga ali khaisangkahai dei. Khaisangkahai dei, i kazat chi theilaga phat anglaga dei. Kha awui khuksao chi, pheng atamna awui khuksao chi ngahākhaisai. Achot dei. Tātungkahai chili ringkaphā maleimana. Tātunghailaga hithāda chili pamhaokhanei kaji mi mangvāmana. Hāngda khaleiva chi kahāng ko. Ngaphumhailaga, kapāna ngaphumkahai lung chili pamhaida. Kha tātunghaoda, ngaphumhaoda, nganurda khaleina. Nganurda khalei atam hili, na theiya na tātunghaira kaji hi, na theiya na ngaphumhaira kaji hi, na theiya na nganurda lei kaji hi. Kha arui nali rāda khalei atam hili, ana azak eina marāmana ko. Arui ana akhon eina rāda lei ko. Arui ana nali sāmi kashapa, na ngaphumda khalei, na tātungkahai atam hili khangshokmi kashapa china, na ngaphumkahai atam hili sā, kankhuimi kashapa a china, kala nana nganurda khalei atam hili chiyomishap ana nali rāda khalei atam hitharan, na khi ngahānkālikhala, maningakha na khi ngahānkārikhala? Eva tātunghailala i ngasāmkhuikhui chila. E ngaphumkahaili ringphai kashida pamphukei chila. E nganurda lei, e ngateishapda lei, kashida nganur yangphukei, mararlaga honnaokei chila. Kachiya, kha arui hi, iwui vang khuirākmi atamna da, na mayāda, ili khangmathotmilu, ili khangshokmilu, ili chiyomilu, kaji atam sārikhala? Leishibing, thaknāhai mangvāmana, huināhai ngavai. Tangkhulwui context eina hāngsa jiakha, hospital li atam chālāk eina rāhaira kaji machungla, hospital li khuināda rāhaira kajina chungmei. Thākkhamei hina phākhameina. Kasāda ithum tātungkahai mirin chi ringchingki khala sai. Kasāda ithumna ngaphumda khalei mirin chi ringchingki khala sai. Kasāda thangthangwui ot phangā chi nothailaga kharapshan kahai mirin chi ringhaoda chili thāda ngareo, chili ngarupamki khala sai. Ya, chida ali khāngkhuimihaoranu sai. Ali khāngmathotmihaoranu sai. Ali khāngshokmihaoranu sai. Ana jomihaoranu sai. Laga ithumna ringkhangayi mirin chi ringda, ana sāngasakngai pa chi sālaga, ithumwui kharinga mapung phālaga, awui wungram reikasang, hakkasang chiwui vang ot sāda, ithum ringphākhui mirin chi ringmāsāsai kaji hi. Arui ngathor matuikhangasaka, Khristawui rao, iwui yaruili pokngai kaji china. Kachama khangachā chi porhaosei. Ning wuklung kathar honkhuilaga ithum ringmāsei. Mangavaikhangayi sāri ngavaida khalei chi, raidai phungda ngavaikhangayi sāri chi ngavaida ithum okthuihaosei. Nganāserhailaga, ngahāntheinaoda, ngahānluishit kaji atam tharan, sāngailāka. Kha sāpailāklala, sāpaimara, khikhi chi mahāngmara. Ngaphumkahai chi theida, tātungkahai chi theida, nganurda khalei chi theida, ana sākhami chi maningla, maleilui chiwui vang, sāpailākra, ningkhamong khikha maleilākla, kahāng eina ngasoda ana sāchitheikahaina. Ana kathili phainai sālaga ningkahaina. Sāpailākra, ungshunglākra, ning mamonglu. Kha ithumna chi ngahān atam tharan sāpailākra, sāmilākra, shitkasanga a chili ning mamonglu jiphunglaga, ana ithumli hāngshanlui kaji tuipanava. Thuikahai chi malaihaolu, mamachukluialu. Ara hāngda khalei pava, makaphā chili ngasunglu. Makaphā chili eina yamhaora chili kahāng ko. Chānjam sāda, aja hi khida khaleibingwui eina hāngsei jiakha, Vareshila sāmamānlaga, Khristalila khuisangkahai thālaga, nana nawui makaphā sākahai apam chili na vāri vāri jiakha, pung phārarmara. Makaphā chiwui eina yamhaoki kajina. I ala, ina pamkasā apam chili pamrana mi maningmana kaji chi, na chili mayā, na chi mayā kajina, kala na chi hotnā kajina. Arui Easter sāda church rākālaga, ina apam chili vākha, i shoihaowa kaji laga, apam chili vāngaishonhaiakha, kathāda sāhaora. Nana kachili vāngai, nana kali vākha na shoihao, nana kali vākha na vāngphā. Kachama chi malaihaolu, khamachukla mamachukluialu, da hāngda khalei chi chili kahāngna. Mashoilākmara. Mashoilākmara kaji hili, Khrista ana kathili phainai sālaga ringluikahai chithāda, Khrista ali khamayā chivali ithumwui thida khalei chiwui eina ana kharing chili khuivāmikhavai kaji khangavatna. Thikahai a china kharinga chili sākashap khikha maleimana kaji hi Varewui tuina kahāngna. Ithumwui kacham chi ali hailaga, ithum mirin ali mikahai china maram sālaga, mirin kathar ringvāthuikahai atam tharan, ithumli kachama china singshankhavai khikha maleimana kaji hi latluida kahāngna. Ithumwui khamayāva hina khamataiyana. Arui ngathor pāmikahaiya Bible tuipam chi ithum yangrumlaga, khararchan akha hānglaga, seihā sāngpai sāhaora. Arui ngathor pākahaiya Bible tuipam chi i mapāluiki. Kha kachikathāna Khristali khuisanghaiakha, a mithar onkahaina, kachama chi thuihaida kathara chi rākahaina kaji hi, aja ngathorwui pākahaiya Bible text chi china. Khare Corinthnao Kakhane Corinthnao 5wui 17 chi, chili hāngda khalei chi china. Kakhane Corinthnao 5wui 17li hāngda khalei chi, chili kahāng sāna. Ara kathar, new da hāngda khalei hi, ithumwui mirin ali misangda, kacham chi horhailaga, mirin kathar haokaphok chili kahāng. Ara mirin kathar da kahāng atam tharan, ngakaida ali mi, ngakaida nana sing chili kahāng maningla, complete renewal. Tongtingda, baidingli, saikora, akhala mashakla, akhala manothāla, chili kahāng ko, complete, peichaoda, baidingli, saikora, tongtingda, baidingli, kapāli kha manothāla, kapāli kha mashakla, khipāli kha mahorhaila, hoda khalei chila saikora vangna, kala i mayaida khavai ithum saikoranala ngakaida singhailaga, ngakaida ali khami chili kahāng maning. Ala complete renewal da hāngda khalei hi, apong kachungkha eina hāngpai, kha arui ithumli hāngda khaleiya Bible text li, Kakhane Corinthnao 5wui 17 chili hāngda khalei pava, complete renewal da hāngda khalei paileiva, manglā rinli khamathuk, shitkasangli mataikasang, kala ningli wuklungli khangachei kharā chili kahāngna. Mirin kathar Khristali kazang chieina haophok haira. Chieina manglā rinli khamathuk rāhaira. Shitkasang mataisang haira. Kala shitkasang mataisangda, shitkasang mataikasang shongza chili kharing eina ningli wuklungli khangachei rāhaira. Chi rākahai atam tharan fresh start, tharzari eina haokaphok. Tharzari eina haokaphok chieina, akuplamlila hāngluishitke, ali hānglu jiakha, paper chershi akai akhali, khikha mapilākla leida khalei chili, kapiphokki kaji thā chili, fresh start kakāng chili china. Chershi kayākha, khikha makapiphokrangda khalei chili, haophokkida khalei chili, chili kahāng sāna. Nawui mirin khararchan, na kathāda kapiphokngaikhala? Achiwui eina Varivarali masanghailaga, akhamawui eina mirin khararchan, na kathāda kapiphokngaikhala, chi nawuili khaleina. Old is gone. Kachama chi thuihaira da kahāng tharan, morei leiman hunmihaira. Morei chi kok changkokmihaira. Kala morei chi pheomihaira, jina. Mithar ngasākahai a, Khrista ali khuisangkahaiya, misangkahaiya, surrender sākahaiya. Khrista ali iwui huikhamina da mayāda khuisangkahaiya a chili kahāngna. Michang mikhai masāmana ko. Mikiyan ngaraichāda yangzikmiya pre ko. Kashāla saikorali shāngasak ko. Kha shākakhui a china kathāda ngahānkākhala, kathāda response mikhala, kaja lungli, haikar pava ngatei peo ko. Khangatei chi chi ko chi. Varivarana michang masāmana. Katongali khangahotna. Katongali shākhangasakna. Kha shāda khalei saikora chungchai chili ngahānkakā athishurda phaikar ngatei pheowa. Ngashanvālaga, ya, ava chitharan kavākahai yang kajiva chi sanghaimeiga, ngashanunglaga, chithang wanwui eina, iwui mirin kachechang chimida, aya, ina leikasā chiliva, aja ina pamda khalei hina phāmeiya kaji mirin chi ringngaikhala. Runjao runmikahaina, kokmikahaina, pheomikahaina, kachama chi thuikahai chi chili kahāngna chi. Mirin kathar, new start da hāngda khalei, kathar chi rākahaina da hāngda khalei hili, phalā luishitkahai, mithar akha ngasākahai, kala tharzā eina haokaphok. Tharzā eina haokaphok chieina hili illustration akha hānglaga khararchan hāngkahai sāhaora. Kashonchon ngasāda, Ipreiva Rongmei eina hāngli, ina chānjam ningsila, ana sāhaoki diang. Stain remover eina na shi kajin dei. Ya. Darknao akha, spotnao akha leida lei chi. Kachida color mathingna kahai, kashon chonna akhali, bag kachonna akhali, achonnao, dotnao akha kahai china dala, ngasāda khangai lei. Stain remover da, kashon chon ningsangbingna theisāda nimra. Achon dang trade fair sāda, ina seihā sāmilu da, ina seihā sāmida. Seihā sākapai khaoda, kashi kazat vāsai da, chief guest sāda lei ithum minaothui vang chi chi. Katongana vāroda lei stain remover chi vākhaoda chi. Achonnao mathingmei kahai akha chi tot kimihai chi chi mamnala. Kathar haokaphok chili, adang hāngngai thāda, kachama chi maleilui, kachama chi nothā kahai. Tharzāre na mathingmei kahaina, charshi kahai akha chili, hi khamapiphoklāk chi chili, haophokki kajina chi. Leikashibing, ithumwui mirin, Khristali misanghaowada, mirin kathar nganākhuilaga tamkahai maningla, kashākhuilaga, Varivarali pangshap phokhuilaga, matuikhami hi iwui vangna da mayālaga, kachangkhat mirin kathar ringvāsa, Easter chi chi kho kaji hāngngai kho. Khararchan akuplam hāngda kahāng chi khikhala jilaga hina. Mi akhana awui mirinli shongza ngakhuida zatda leilaga, pheitek pāngtek samphangda, pheitek pāngtek samphangda atam tharan, sari khamiya a chili malaihailaga, sari khamiya chili mashur zatla, ana awui zatngai shongfali zatthuikahai. China maram lalaga, luiyuk. Ha? Luiyuk kya, luiyuk kya, kya confuse sai. Kai da wui kaza. Yu ojā kakā lei, athumna ringshung yore. Chu advantage ni pyok. Kha arui ya, rung ba bai bai, ina kili, ang da bai di ba no, ha? Kathuk akhali vāzangngai ni. Kathuk akhali vāzangngai phunglaga, shokkhavai sākha, ngalei chi ngapethaokida, ngalei chi mashokla zangngai zangkahai ngalei pa chili, either luiyuk or leiyuk da hāngda ming lala pa chi, chili hāngsā ko chi. Ha? Ina vāzanghaokida, hebo da, shokkhavai sā atam chili mashokla, zangngai zangkahai pa chili hāngsā ko. Ina shimda lei yang, ngalei, khayi, ngalei khangavat, ni vāzangngailaga hāngda lei chi, chili hāngsāna. Mipā chi chili vāzangngai ni. Mipā chi chili vāzangngailaga ara ana chiwui eina shokkhavai sā, shokkhavai sākha, zangngai zang, zangngai zanglaga, ara awui mirin hi, a hi, awui yangla, awui pangshapla, kala awui chihānla katongkha kupngai leisā atam. Ara, awui phatnala, awui yangla, awui pangshapla, awui kachihānla, kupnai haina leisā atam ni. Ali rimrālāk eina. Changkhat papa, Varewui lumshan khami rimla, kakhararchan chān hāng rimrālāk eina. Mi akha rārā kasā. Mi akha rārā kasā chi theida, ana hithāda yangzanglaga, awui condition chi theilaga, amang shokpaimara, avang phumda daora, kaji thihaoda. Nawui apāng milu. Ina nali ngunshok haowa, kaji atam tharan. Ina hili saktengda nganurda lei. Iwui yangla, iwui pangshapla, iwui kachihānla kāngache. Laga, ina iwui pāng hi miluihaiakha, i kathāhaora khala kaji hi ngaphumda khaleiya a china response kasāna. Mipā china yangzanglaga, mathuila machukluishitlaga, phaptāhaira, nawui kaphaning chi. Chithākha, nana nawui pāng chi mamitheisālala, nana kachihān kānthuikahai atam hili, na iwui pāng hi khuihaolu da, mipā china iwui pāng chi mi. Awui mamitheisālala, mira khalei chi, singkakhui china maram sālaga, awui mirinli kathuka, ngaphumda khalei china, tātunghaida khalei china, nganurda khalei china, kanchokmilaga, khangshokmilaga, chihomi kajina. Khiwuivang khararchan chi kahāng khala, ithumwui mirinlila, shāching sālala, ithumwui mirin ali mamikharar sālu ko. Ithumwui mirin ali mamikharar chili ringsālala, Arui ana nathumli thāda tharā hiva machihola singkhuilu, kala mirin kanshok kakhui sālu, kaji maram sālaga khararchan hi hāngngai sāna. Seihā sāsa. Yaokahai athā, ngalei kathumli yaosangkahai sāranu. Atam ungshung chitharan, athei matheida mi kachungkhana phākashai leng sāranu. Chieina nawui wungram sangranu. Saikora hiwui vang, chālāk kahai atamli, chālāk kahai yatui matuimida, ngahānkā kajivali, phākhamei mirinli khuivāmida khaleiya Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Jishu Khristawui alungli mirin kathar kharingwui tuipong chili hi yaohomchon eina ungshung mashungda ithumli kasatsangmira, yaohomchonmili ningshira, ithum saikorawui vang sokhami atam pung ngasāhaira. Na kala nawui shimkhurli Varena somida, aruila Varena hakmahāmei kharda shichinmiluishitluno kaji khararnao san ithum saikorawui seihā sakna. Ara ithumna kachikat hi khuipai khavai, kachikat laali KL number 47 hi ithum sāngarumsa, kachikatwui seihā hi Kuira Khanchui Hongreina rāsāmira. Kala chi kachikatwui seihā hi kuphaiwui thili ithumwui pastor wui atam hi ithumwui khayāshi khavai yaohomchon eina awui atam rākhuimira. Ara ithumwui kachikat hi khuipai khavai, kachikat laali KL number 47 hi yaoeina pamhaosa, ithumwui leishiya choir bingna thānmiranu. Seihā sāsa. Leikashi eina lukhamashanna pemthu kahaiya Vare. Aja ringkaluiya mathang Easter Sun zimiksho hi shitkasanga ithum nawui mangāli rākahai hi nana khuisangmida kala nana shirin rāmikahai eina ngasoda nawui mangāli lan kala kayāngli hanthok, hanting hanrā eina sukaibing rāchikat kahai nana khuisangmilu. Kala sākavā Varivarā, ungzang kahai saikora hi nana somida shichinvai khavai ngasāngasakmilu. Vare nawui ming reimeichinglu, Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna, sākavā Varivarāwui ming sing seihā kasāna. Amen. Ishiwui mi khangatei kala hāngkaphāda atam chi ithum khuikākhavai sāsa. Arui ngathor ithumli ning ngateikhavai, hāngphatkhavai, iwui pāngli leikahai list hi mi 52wui leidalei. Ina hi atam khuikhavai sāhaowa. Khristali khuisangngaida khalei atam hili mashimānkhavai chiwui vang eina khangaraila ngaraiya. Kha makapai thāda theikahai china maram sālaga, kapāli kha mashoihairanu chiwui vang eina ngarairāmi kahaina. Chiakha sakta nawui mirinli church na phaningkhamina, Varivarāwui phaningkhami azakna. Chi shānkhuilaga ringchinglu kaji hi hāngkhangai kasāna. Class khuihaira, kathai chi sālala, ning mangateiakha, mahāngphatakha, rikikli mazangpaimana. Chiwui vang eina i pemsingda khaleina, arui chi irailaga, ina pen masingrākahai chiwui vang i hanungli kahai kasāna. Pātālaga, ning khangatei, hāngkaphat atamli manganingkakā chi, chipa chi baptism li mazangra kho kaji chi, aruila i hāngluishit chi kasāna. Aja hi, ishi Nepali bhashila ngarumda sākida khaleina, chiwui vang eina ashila rākahaina. Chieina kachikathāna atam kahāng chi mashāmada mangā shong, iwui eina yangakha, left side nawui shong eina yangakha, east shong chi pam leidalei, chi rāpam langakha rāpamhaolu, laga sākhavai sāhaowa. Aming pāshok chieina mangarailuilu. Nevertheless mark sāmānhaolu kho ya. Chiwui vang eina aming pāmānakha mai, 52 sāhaokida mangāli kazangmi chi kasāngda vang ninghaolu kho. Angkha kathāhaora, nganingsāhaolu, nganingsāhaolu, nganing hāng pāmamānlaga nganing mamānra, pāmamānlaga nganing mamānlaga aming pā ko sārkahai, saikora nganingkahai chili ina khi sāra kho, seihā sāmira kho, ya? Seihā sāmikahai chili nathum pamnaora kho. Ichu chila, sangaila. Sangaila. Cho. Thāda, thāda nganālu, i lam thāda pāvai. Pālui, pāluida rākahaina. Ya, kha aming hi. Marakhali kachikathā aming pāshihai ngavā kho, ya. Ngapatpat, nganingkāmānhaolu. Leishi John Awungshi. Ngarenring Chiphang. Ngaranton Kaping. Tharzarik Shimrah. Chithik Khikhi Langhu. Sharmathing Ronri Shimray. Ngashingbam Rukui. Yinshim Zimik, Rindim Rileng, Kharingser Sareo, H.A. Sakzak, P.A. Nimmi John, Zingrormi Rungsung, Themyarin Nula, Lakisan H.A., Songaror Kasomoshi, Reveal Kaping, Tonjion Kaping, Songam Awungshi, Khayui Raihing, Khararkhui Vasa, Rinsit Raihing, Sarisa Chajo, Tharmi James Rileng, Sorojon Pharung, Soshomi Kashung, Yo Semjon Rikham, Vachui Kaping, Phari Shimra, Shuppanbui Eunice Singhai, Rinmishon Rikham, Machun Zimik, Themthing Raman, Ningthanshang Mahak, Orthanzo D. Vishum, H.A. Dirishon, Marungkhung Muirang, Thingreiwon Kiphang, L.S. Sirawon, Urunim Siro, Chinaongam Kasomoshi, Lanlei Yami Kaping, Thot Maring Kaping, Mayasang Awungshi Rumthao, Mamo Yermila Siro, Ngarin Rikui, Thanshok Shaiza, Nimreiphi Raikhan, Nimshemri Zimik, Rinsit Pharung, A.H. Ningam. Mi sai mangaira, ya, akhida mashung kro. Ishi, ina list li makazangbing ya shida rāra, nathum aming chi singkos. Arui aming kapāli makazang. Bible class zanghailaga, Bible class zanghailaga, rihi khrada, railaga, arui aming pāshok kahai chili miss sākahai mi zangda lei, mangāshung ya shida rāmilu. Aming kharā hāngmilu. Exam dai thailaga ayarli vāthuikida leida khaleibingna. Athumli hāngdi hānghaira, kha kayākha sākhala kaji hi, ithum rāda khaleibingnala kathei darkar sāra chiwui vang eina kahāngna. College va, university va, khamathāva samphangra. Kha church va, maleikasā apamli, mare apamli athumva shokpai khalei chi leikapai. Church leisālala atui mangarumda fellowship mangarumluipai kajina. Kala church la lei, fellowship la ngarumpai sālala, leida khalei pam china church china tānhaokida khungkavāwui phara hina effort masākharar vang eina church makhavā lei. Chiwui vang eina hi theizatlaga, saklāk kahai atam hi khuilaga, ithumna thāda kheimida khaleina, chi yaruili hāngngai sāna. Langmeida athumna vaoki ram chili, ithumna mavārar sālala, awui manglārinli phaptālaga kazat chili langmeida, Vareshiwui mirin akachang chi, athumna ringshok chieina ithumna Varewui ot sāpaida luiram chili machuvārar sālala, athumna ot mangā chi sākapaina. Chiwui vang eina hekasakta sāda khalei chiwui vangna. Arui chi, ishina akha miss sākahai chi, Sochihān kashungli miss sāsāna, Sochihān kashungli ngarumsanghaira, Sochihān kashung maningla, katei maleilui jidai. Hāngki kaji hānghaira, athumlila hānghaira, yaruilila hānghaira, katei hāngsangngai khalei chi. Seihā sāusa, leikashibing, nathum ningkahaira, nathumla pokhuilu, kala ithumna athumwui vang khi pomingaikhala chi ithum pomilaga, ithum seihā sāra, seihā masāranglaga, athumwui ning khangatei, kala hāngkaphat atam chi khuikhavai sāranu. Ina one, two, three jiakha hānglu, ina hānghaira. Nathumwui mi katongawui shuk chi khuilaga, mi nathumwui nganingda khalei hangngada kathumwui akhon chi shāngasaklu da hāngda khalei chi, chili hāngsākho chi. One, two, three. Seihā sāusa. Pokakhuili khamiya Varivara, pokhamili shākhamiya Varivara, ning ngateida hāngpat kahaiya athumna nali poda khalei, nana kashā mimilu. Ithumna nali pomikida khaleila nana khungshungmilu. Na theisera, na sāshapsera, na apam kachivali leiya. Naongarābingna masāphaphaluiranu, vāki kaji lam chili mangacheeluiranu, kala nawui pangshap chili kangkada kasā khavā kachidali chingri haingasakmilu. Nana mathālāk eina sākhui kahaiya naongarā avava sāhaowa da, ili chakshimeida sāhaowaida kaji wukkhanang phungda leiakha, nawui tui shākhui kahai china maram sāda iya da mayākashapa pangshap kasangmilu. I ngalā mathāya, i mayar mathāya da phaningda khalei a chinala, nana mathālāk eina sāda khalei chi phap katā chithāda chikathā mirin ringchingranu. Mayar khamathā, ngalā khamathā china akui khreklaga, langsolaga, Varivara mashoihaiaraklaranu, makongluihairanu, mirin mangarathairanu. Kha nana phālāk eina sāda khalei chi, nali sanglaga ringhaowa da, nawui kaphā khamathā chi alui leida khalei chithāda, nana mirin ringngasakda leilaga eina tangda chikathā mi ngasāranu. Sākhangai kachungkha leisālala, nana mungkhavai sākahaina chi maram sāda chi ungshungkhavai kakahaowa hotkhanā phākazāda, kala atam ungshung eina nana chipamhaida khalei pam chili pamda, nana khamung sing yarhaida khalei chi singda khamunga mi avava ngasāranu. Kakasing chitharanla, ningkahai eina masāla, careless masālākla, athei matheida mayāsanglu kajina chi phaningda, themlāk, thangmeilāk eina, captain da, usher da, ringda kasā mi avāvang sāranu. Ma, nana tiakha mathāda saisālala, ithum tātung haowa. Kha Varivara ithumna tātung kahai chili nana nothā kahai masāla, Avāva Varivarana thāda leishimiluishitta, Jishu Khristali ithumli chihorāmilaga, lumashan khami chieina lākhangkhuilaga, leikashi lukhamashan chi shānkhuida ringhaokada chikat kahaiya mibing chili Manglā Kathara eina ngarummilaga machin khami mirin chi athumwui sāhaoranu, kala chiwui eina mangapak thuiluiranu, maholluiranu. Ningshilāk haira. Kahui samphang kahaiya mirin khi, kahui masamphanga mirin kathā, kathāda kahui samphangpaira, athumli hānghaira, shitsang chaowa. Shitsangda ning ngatei kahai, hāngpat kahai, khuisang kahai chieina mirin kathar ringkaphā sāhaoranu. Saikora hiwui vang, nana kathili phainai sailaga ringkhalui chili, yada mayāyada, rikkhavai manglā hekha shirātra khamiya Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Pammiulu. Shokda khaleiya maram akha khani leida lei, concern chi mahāngluila, seihā sālaga, yaokomowui sharvawui atam hi kupsang khavai sāga, seihā sāluishit khavai sāsa. Arui ngathor khamiya china sāhaoda, kakhuiya chila nanei da mayāda, nawui hanphutli khuirāda khaleiya lan saikora, mik eina theikapai saikora, mik eina matheikapai saikorala, Proho makhalanmi phalunglu. Nana kakhuimida, nana sāvaimilu. Mik eina theikapaila, mik eina matheikapaila, chikat kahai kachivalila, nawui yer phaikashok, nali kachikat, nali khamiwui ningyāngkhaung ringkaphā kapen chieina kahai chipemmilu. Seihā sāsang kahai hina maram sāda, khuirā kahai kachiva hina mirinla mapung phāranu, lan hinala nawui ministry li ot mangā mataikasang ngarumsang sāngasakmiluishitlu. Chekchinda, ngasharda, ngarinda, nawui lanna da shin kashapa pangshap ithumlila khamiluishitlu. Mirin nana miya, mirinla nana khuiya. Ithumna ringsālala, mi kachungkhawui mirin ngachang haira, kachotta phungda khaleiya shimkhur chili, ning khalemranu, chara mitmiranu, Prohona rumshanmilu. Church wui member wui alunglila, Ningonna, James na, preivali, naongarāli, shimkhurli, nothā phungda zatkahai atam hitharan, church na ithumwui leikashi azat chithera, shimkhurnala ringkaphā khamathān phungshokda lei. Atam kachida ithum ringkaphālila ringphā ngarumda, kakhananglila khanang ngarumda, nana mikahaiya mirin eina tangda, nawui mangāli, nawui khayā katā ot sāda ithum ringvāka, rumashanmilu. Kazingrolaga hamda, singran kathar shokkahai hithāda, masaikahai chili, shokkahai chili, tangmangding khalei chili, Proho nali yangkatā china mirin kathar kahor samkaphang sāngasakmilu. Ithumna hili rāya chimang mada, avāvala, naola, operation sāriplaga, khamā phungda, kazāt ngahā zatda khaleiya, Vare machukvālaga mapungsangrar-manei. Kha nawui lumashan khami china shapa. Aja Chisna khamā phungda khalei atam hili, avāva Donsonna khamā phungda khalei atam hili, nawui lumashan khami, nawui leishi khami, nawui kharai pāng china katingvāda, operation success sāmikahai chithāda, further treatment vākida khalei hilila, nawui matakhak kahaiya pāng china khanamzamida, mirin phasā khangachāli haimikhavai kaji hi nali kaponei. Lan kachungkha tinghaida da shāya, aruila sangphura kaji hi Vare phaningvāya. Kha leida khalei lan saikora nawui sāhaoda, lan khangachap china kazāt khangahāli mahapkhanomi khavai kaji hi nali kapona. Ningshire, aming masingsārala, ngatei ngatāda kazāt ngahā zatda khalei athum kachivali na raimishapa, na vānmishapa, khalumashanmilu, naming tekmateiranu. Phasāwui kazāt kachivawui vang, khanangda kazāda khalei athumwui vang pokhami eina ngasoda, ningwui kakazā lungli narhaida khalei athumlila, Varivara okathuina ngahāshilāk kahai thāda leisālala, phap katā khuivāmida khangmathotmi kashapa na leiya kajiwui vang nali khuikharāna, lumashanmilu. Phasāna kangda, ningna mathingngaida, aklattana hāngda okthuisālala, manglāli mik kapeoda khaleiya athumlila, Varivara nana mahormihaila, phasāwui mik kathei chithāda, okathuiwui ning shichinda okathui chithāda, mataikhameiya manglāwui mik theida, manglāna matuikhamiya mirin chili ringkhavai, athumlila vākhanamzami khavai kaji hi nawui leikashiya pheiching chili rāda, rāpokhamina, rāphayatkhamina, na kashāmilu. Ishi yurwui shongza Varivara mahānglala nana thei, nana lumashanmilu. Sākazatna, mikazatna, unshimuina, yangkashina, masāshimānla, zingkum hikankha nana nganaorāmiya. Zingkum kalankha ithum mashunwui rai hi ngararfurui khala kajila nana theiya. Angrit katang aji naopāngli leiya. Varivara, aja mirin leiya sāeina kapam hina maram sālaga, ithumwui mashun rai khangarar chili masheishi ngasakmialu kaji hi nali yangkāda, nali poda, nali ngakaoda seihā kasāna. Ashee matāsālala, mi masāthatsālala, naomei makapsālala, ngakheikang kahaiya rai ngararda khalei atam hili, kazing ngavei khamong shomida, miwui wuklung khanam kashap, khui kashapa, yui kashapa, pangshap awor thangmet Proho nana sangmida, kala nana ithumli lumashanmida, ithumwui vang phayapmida, ithum athumli vāhamzangngai maningla, kha ithum nali kapo chi mangaina nana ngararmida, nana pangshap sangmida, ithumli phuisamphang ngasakmilu. Aja michang kongkhamrok thāda, ishiwui eina ashili khavā, ashiwui eina ishiwuili kharā kajiwui akhon ngayaonap eina leida khalei hili, kaphaning ngateihai kahai hina maram sālaga, mangacham khuiruithumana da, anao kapharā thāda, faction katei shokluida, chinaongarā ashee tālui kaji mirin chili ithumli marākhavai kaji hi, Avā nali yangkāda kaphayapna, na lumashanmilu. Thaklāk eina nawui mai yangda, kashim mihaida, masi mihaida, khalap mihaida, kakai china ithumli suitā ngasaka, khokkha khangasā eina ithumli pangshapna kaji phaningda, kala mataimeikhārda, ningkachāng saikorana thailaga, nawui mai kaphā china maram sāda, ungshung sāngasakmilu. Ningshilāk haira, leida khaleiya Hunphun, leida khalei Hungpung, leida khalei Peace Committee, kala Hungpung eina Hunphunwuili ngaraichāda, aja ngaleiwui maram eina mirin shimānngarokta, ashee tāngarokta leida khalei kachivali, Varivara, ngaleina ngaleili kahaoda, khi sāhaora kaji kathā phap kathā sangmida, kathak alungli tui ngamihaida, ithum mangamipamla, ithum mangapaipamla, ithum makashaopamla, ithum makharpamla, ithum phākhamei mirin ringkhavā sāmilu kaji hi, ithumna kathao niklāngda machukda khalei atam hili, iri rālu, ina sāmika da, sāmikashap alungli ngaraida khalei ithumli hoda khaleiya, kathili phainai sailaga ringkaluiya Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Aruiwui ngathorwui program hi kupsanghailaga pāngshonda ithum rakhikui otsin singkare. Rakhikui otsin hili ithumwui khayāshikpaiya Reverend Matthew Mungna otsin hi singkamira. Kala chi kupsangkahaiwui thili ngashun ithumwui laa khangahān pung 11li leida leiya. Kala ngazin shong ithumwui pung 3li Prohowui phākazat leida leiya. Arui ngathor ithum hithāda Varivarāwui sokhami rāmayākhui thāda, aram ngashun shongla, ngazin shongla ithum Varivarāwui sokhami chi rāmayākhui, rāmayākhuiya zimiksho atam pung sālāksei kaji hāngngai. Arui ngathor program li sharuk khuimihai, khuimikida kida khalei, kala hili program li mapung phāngasak kahaiya khararnao san ithum saikorali ningshihaira. Varivarāwui makaphāda sokhami chi ithum avāvawui tungli tāshungmiranu. Arui ithumwui program hi ngachang sangpai khavai, khangachang laali KL number 546 hi ithum khayākashen nganingkālaga masotmingarumsei, kala khangachang seihā hi ithumwui khayāshi khavaiya Yahom John-na, Kuira Set Rukuina rāfurormiranu. Seihā sāsa. Homrā khamiya china sāran sāmikahai chi mayākhuida, sāki kaji sāchangkahai alungli, ning khanganung eina apam hina chomikhavai, Darkar khalei theida sāmikahaiya ming chili seihā kasāna. Naming meirameikapranu. Khokharum ngachang-hailaga kayāng shokta sākida khalei chilila Proho manothāmialu. Ngashun ngazin kala haptali machukda khalei saikora chila ngashungmiluishitlu. Saikora hiwui vang Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen.